Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, hasoru malu ho nia omólogu, Ministru Estadu Negósiu Estranjeiru Portugal, Paulo Rangel, ko'alia kona-ba asuntu bilaterál entre nasaun rua nian. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, MNEK, Bendito dos Santos Freitas hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha domingu loron 28 fulan Abríl tinan ne'e, iha edifísiu Embaixada Timor-Leste iha Portugal. Enkontru bilaterál no kooperasaun ne'e entre governante na'in-rua ne'e akontese iha sesta-feira loron 26 fulan Abríl tinan ne'e, hodi ko'alia asuntu kona-ba setór haat, hanesan justisa, edukasaun, ekonomia no administrasaun estatál, ne'ebé sai prioridade ba nasaun rua ne'e. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas afirma, aproveita partisipa iha serimónia tinan 50 Revolusaun dos Cravos ne'e, halo mós enkontru ho ninia omólogu, Ministru Estadu Ministru Negósiu Estranjeiru Portugal, Paulo Rangel, hodi aborda parte kooperasaun bilaterál Timor-Leste ho Portugal. Mai partisipa iha serimónia 50 anos da Revolução dos Cravos, 25 de Abril. Ao mesmo tempo, serimónia Estadu ne'e liu, aproveita iha dia 26 de Abril, iha tuku 4 loraik, hasoru malu ho omólogu, Ministru Estadu no Ministru Negósius Estranjeirus portugés nian, doutór Paulo Rangel, hodi aborda parte kooperasaun bilaterál Timor-Leste ho Portugal. Iha enkontru ne'e, iha primeira parte, hato'o agradesimentu ba governu portugés, ne'ebé ke konvida ita-nia na'i-ulun xefe de Estadu, Prezidente da Repúblika, ho delegasaun atu mai partisipa ho xefes de Estadu dos países CPLP sira seluk atu selebra 50 anos ida-ne'e. Segundu, atu felisita Ministru Paulo Rangel ba nia kargu foun nu'udar Ministru Estadu, Ministru Negósius Estranjeirus, ne'ebé ke afirma nafatin prontidaun atu fó apoiu kooperasaun tomak ho Timor-Leste. Iha parte de kooperasaun ne'e ami ko'alia kona-ba PEC, Planu Estratéjiku de Kooperasaun. Aleinde ne'e, iha enkontru ne'e ko'alia mós kona-ba nesesidade governu portugés nia apoiu ba difikuldade no dezafiu ne'ebé mak durante ne'e embaixada enfrenta. Governante na'in-rua ko'alia mós kona-ba Timor-Leste nia intervensaun ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, no mós prosesu Timor-Leste adere ba ASEAN. Enkuantu enkontru ne'ebé hala'o iha Palácio de Necessidade Lisboa, Portugal ne'e, akompaña husi Embaixadora Timor-Leste iha Portugal, Isabel Amaral Guterres. Husi Portugal, reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.